So Hi'iaka was given a time limit to fetch the lover of Pele. And while on Oahu, the time limit was about 40 days, and that kind of went by already with all the obstacles. So while on climbing in Wai'anae, on the Wai'anae Mountains, she's at a place called Pohakea. And as she glances into the ocean, she knows that Pele is kind of getting impatient. So this particular one takes us to Kilauea. Ai, a ka luna o Kilauea. A ka luna. A ka luna o Kilauea, i ke ahi a ka wahine. A ka luna o Kilauea, i ke ahi a ka wahine. Hana. Ana ka wahine pele, i kuhana e na e ai. Hana. Ana ka wahine pele, i kuhana e na e ai. Numeana. Anole ana o pele i puna, ia ka palena e kai e ai. Anole ana o pele i puna, ia ka palena e kai e ai. Heinoa. Ei loa loa e pele ai, a mai te noho ai ki lawe ai. Heinoa. Ei loa loa e pele ai, a mai te noho i ki lawe ai. Hori. A hoki no e ke kapiki na ue ai, e o lama po ua maulo alai. Hori. Hoki no e ke kapiki na ue ai, e o lama po ua maulo alai, alai, alai. Heinoa no, ia whai kupoli o Pele.